Allah Rabbi, lah kesare idup. Oi, dah. Api ni lagi nak idup. Allah, coba melakin tadi suge dak ado mak ini. Ni ngomong tadi begawi keluar kota dek balek-balek. Ada anak bujang sikok nak dake, makan nak lemak, tidur nak nyenyak. Dio nian dah temuan idup aku ini dah. Sare. Miko! Oi, Miko, kemane ngalah bangun belum? Oi, Mak. Ade gule, ade behas, ade gendom. Nih minyak dek katek ni. Miko, beli ke umak ngan minyak lampu, Miko. Dah, wala wala Miko, dang lah tido ini, awai dunia kite ini nah, api dak idup. Nak masak bolu. Miko! Oh, Miko! Oi. Gehak lah pulo tido ini, ngan yang tido terus, awak bujang ini. Ah. Lagi lemak mimpi, Mak. Mak mimpi umak ni nak buat kue. Cantik nian, Mak. Eh, ngan di sana merayu umak ngan ini. Api ni nak idup. Mano sarapan aku, Mak? Sarapan, sarapan, pedie ngan tido bae, ngaka duit situ. Apo ngan mecak, apo ngan ngambek-ngambek pedie upahan di situ. Buat apo, Mak? Buat apam. Jadilah. Mak. Ngape, Miko? Ah. Buat ke kue yang segitiga. Segitiga mano? Kau yang ade kelape, ade gula abang die tu. Manis. Oh, kue lopes. Tahu segitiga? Ah, ngari kite buat apam bae dulu. Kagek kubuatkan itu pun belikan minyak lampu dulu. Dah. Situ. Dah. Ye? Dah. Mak. Ngape ngani? Ah, dah. Buat ke dulu. Beli ke minyak lampu situ. Umak ni nah, buat ke api ni sampai idup ya. Buat dulu lah. Nak. Ngape? Mak, buat ke lah, Mak. Segitiga, Mak. Segitiga, segitiga, segitiga. Ngan beli ke minyak lampu situ. Gaya, gaya, cang. Laju lah situ. Mak. Mak. Nah, Miko, die pulo kan ni? Mak, buat ke lah, Mak. Idak sudah, sudah kamu buat ke kue segitiga, ku beli ke minyak lampu. Buat ke kue dulu, baru ku beli ke minyak lampu. Ah, enggak ini. Segitiga, segitiga, segitiga. Ini nah, segi lima galak kan?